fell-awen, azul, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, ṣṣeḥḥa-nwen, tezmert-nwen, ur ken-yuɣ wara, ur thlikem ara. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk, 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 ugad i d-ittabonnin ar la chaîne-inu n YouTube, ugad i yi-ttabaɛen, i yi-ṭṭafaren di la page-inu Instagram, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ma d ugad i yellan dagina d imaynuten sur YouTube, ad awen-d-iniɣ azul fell-awen, anṣuf akk fell-awen. Tikwal, tellement ad ḥareɣ ad hedreɣ, ttaɛraqen-iyi lehdur. Awen-d-iniɣ anṣuf akk fell-awen. Ar dagina, ar la chaîne-agina n Ferruǧa, Tafat Usirem, kunwi daɣen i k-id ma yella ur tettuybim ara deg la chaîne-inu neɣ le compte-inu Instagram, atah toujours dagi, neɣ dagi, wallah yettɛeraq-iyi anda i t-xedmeɣ. Tzemrem ad truḥem ay txedmem follow neɣ abonné neɣ tebɛet-iyi. Bien sûr, ma txedmem-d ddara, akka i tdurem très, très bien deg le compte-inu, ma yeɛǧeb-awen. Awen-d-iniɣ avec un très, très grand plaisir. Am akken teẓram deg le titre n wass-agina, ad hedreɣ ɣef usujet aṭas i d iyi-t-id-idemandin sur Instagram ussan-agina, mi wen-d-xedmeɣ, nniɣ-awen-d, proposer-awen, nniɣ-awen-d xedmeɣ-d, isem-is akken, le questionnaire-nni neɣ d acu akken, les questions neɣ d acu, nniɣ-awen-d proposer-iyi-d les sujets i fi tebɣam ad awen-d-hedreɣ. Alors, yiwet lḥaǧa aṭas i d iyi-tt-id-innan, donc nniɣ-as, iwacu ala ad d-hedreɣ fell-as, tagina d berru neɣ le divorce. Am akken teẓram, ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel, neɣ akk, akk aṭas, mačči kan d Leqbayel, awal-agi-nni n berru, tikwal ttwalin-t am akken d lɛib, beaucoup plus ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut ad d-inin tebra am akken d lɛib ameqqran. Alors, divorce, ad awen-d-sfehmeɣ kan ɣur-i, nekkini amek i t-ttwaliɣ, d acu-t berru. Berru, sin ad mezwaǧen, ad uɣalen ur ttemsefhamen ara. Après, ɣef wacu ur ttemsefhamen ara? Chaque yiwen amek. Amek ur d-iniɣ, llant ad ilint d tismin, aṭas wa ad ixdeɛ wayeḍ, ur ttemsefhamen ara, ulac gar-asen la communication. Ur heddren ara daɣen i k-id aṭas. Ad tafeḍ le couple ma ur heddren ara aṭas, deg wagar-asen ad ttemsefhamen ɣef leḥwayeǧ, ad heddren, kul yiwen ad ixeddem ayen yebɣa, kul yiwen akka, kul yiwen akka, donc akkenni yettili ccwal gar sin lɛibad. Donc annect-agina d ayen ifuḥen aṭas, aṭas, neɣ win yessiɛzizen iman-is, ad ixdem ayen ifuḥen, ur yeṭṭalab ara, swa argaz neɣ tameṭṭut, ur ttṭalaben ara ssmaḥ, yiwen ma yeḍlem, yiwen daɣen i k-id ma yexdem ayen ifuḥ deg wagar-asen, ur s-d-iqqar ara, ih, steɛṛfeɣ-d, xedmeɣ-d s wannect-agi, suref-iyi, neɣ annect-agina akk ifuḥ dans un couple. Ilaq-as le couple ma yella ad yili bien, bien, ilaq ad yili solide. Akkagi solide, sin ifassen akkagi ad xemmen akkagi, ur ttemsefraqen ara. Akk ma yella ayen yellan akk, akk, akk deg ujmiɛ ara t-bnun, deg ujmiɛ ara t-xedmen. Annect-agi akk yettekki, am akken i d awen-d-nniɣ, surtout la communication, lehdur, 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 ma yella le couple heddren, ad ttemsefhamen s leɛqel, daɣen ad ismeḥsisen, wa ad ismeḥsis i wa d acu as-d-yini. Donc, annect-agi-nni, c'est très, très important dans un couple. Ma akken teẓram, sin ur ttemsefhamen ara, yerra aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, am akken i d awen-d-nniɣ, tismin, beaucoup plus daɣen lexdeɛ, yuɛer lexdeɛ mliḥ, mliḥ. Donc, annect-agi-nni akkit yettkemmil i le couple, i wakken ur ttethennayen ara, yettili ccwal, yettili ccwal, après, à un moment donné, ad d-yas lweqt, ilaq ad mfaraqen, wa ur yettsupporti wa, wa dayen, ulac leḥmala deg wagar-asen, ulac walu, donc ayɣer ara kemmlen ddunit-nsen, akkenni ad ɛicen, wa ur iḥemmel wa, yiwen yettẓalla gauche, yiwen yettẓalla droite. Donc, lḥemdullah kan, yeǧǧa-d Rebbi, yegzisti daɣen i k-id deg la loi, kullec, le divorce, sin ur msefhamen ara, c'est pas obligé ad kemmlen akkenni ddunit-nsen. Am akken teẓram daɣen i k-id, nekkini d acu i ttwaliɣ daɣen i k-id, am akken ad d-tiniḍ, les obstacles, leḥwayeǧ i ɣ-iḥebbsen neɣ i iḥebbsen lɛibad ur ttemfaraqen ara, ur tberrun ara, ɣas argaz-nni ad yekkat tameṭṭut-is, tameṭṭut-nni, akk nettat, llant tlawin yekkaten irgazen-nsent. Ad tettɛeddemt ɛni kunemti neɣ kunwi aql-iken-id bien akk, ad tettɛeddemt ɛni, ça n'existe pas. Ça existe, tilawin yekkaten irgazen-nsent, irgazen yekkaten tilawin-nsen. Annect-agi-na ifuḥ, tirrugza, neɣ kullec mačči d tiyita, mačči. Voilà, dagi zemreɣ ad awen-d-iniɣ, neɣ lehdur ifuḥen, neɣ d annect-a, neɣ d annect-a. Mačči d tagi d tirrugza, mačči d annect-agi-na ara d-tesbeggen tmeṭṭut les qualités-ines, zeɛma d tahi. Axabar ifuḥ, wallah lɛaḍim ala ifuḥ wannect-a. D acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ daɣen, akid, amek i d awen-d-nniɣ, les obstacles, d acu akk i yettaǧǧan d aḥdid. Voilà. Am akken i d awen-d-nniɣ, mi ara yili ccwal, le couple ur ttemsefhamen ara, après ad décidin ad divorcin. Mi ara décidin ad divorcin, toujours, toujours, ttilin iḥdiden. C'est des obstacles, am akken i d awen-d-nniɣ, aḥdid. Aḥdid, après ur ẓriɣ ara ma yella lmut nniḍen i zemreɣ ad t-id-iniɣ neɣ xaṭi, aḥdid. Donc, la première chose, d la famille. La deuxième chose, nekki ttakeɣ-awen-d kan, amek i d awen-d-nniɣ, d acu i ttxemmimeɣ, l'avis-inu. Tameṭṭut ma tesɛa dderya, mačči kif kif d tmeṭṭut ara yilin ur tesɛi ara dderya. Lḥaǧa tis tlata d l'entourage. L'entourage d ayen i d-izzin akk, surtout ugad yettilin di taddart. Ad tettxemmimeḍ d acu ad d-yini wa, d acu ad d-yini wa, d acu ad d-yini wa. Bon, di tazwara ad nebdu s la famille. Toujours la famille, ma d asen-d-nini yella waya, yella waya, yella waya, ad syin amek ara ṣren tilufa, amek ara cudden, akk teẓram akk amek ara cudden kullec. Ɣas akken ad ẓren belli ur ttemsefhamen ara, mais ɣur-sen ad syin amek ara qeɛden kullec. Mais ayen yerẓen d ayen yerreẓ. Ma terreẓ leḥmala, terreẓ lehna, terreẓ, ulac, ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ lḥaǧa. Ma yerẓa lsas deg urgaz d tmeṭṭut, d ayen ur tezmirem ara ad t-id-terrem, ad tebnum à zéro. C'est impossible. Nekk akka i d awen-d-nniɣ, ttakeɣ-d kan d acu i ttxemmimeɣ. En tant que femme, ɛaceɣ-d annect-agi-na, ad awen-t-id-iniɣ, ɛaceɣ-d annect-agi-na, divorciɣ et tout, donc ad awen-d-iniɣ kan d acu i ttxemmimeɣ, ad d-fkeɣ ṛṛay-inu. Donc, toujours la famille, am akka i d awen-d-nniɣ, ad ttṣeyyin amek am cubbaken, amek akka, amek akka, mais ayen yerẓen d ayen yerreẓ. Ma yerreẓ lkas, ur tezmireḍ ara ad t-tleṣqeḍ, ɣas ad t-tleṣqeḍ, ad d-yas wass daɣen akka ad iɣli ad irreẓ, d ayen, ur yettɣimi wara kan akken d lkas. Donc, la famille, yuɛer-asen mliḥ, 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 mliḥ lḥal, mi ara sen-d-inin aql-aɣ ndisidi-d ad ndivorsi. Ayɣer? Ad ttxemmimen f lɛibad beaucoup plus, d acu ara d-inin lɛibad, yelli-s n flan tebra, mmi-s n flan yebra, et beaucoup plus, beaucoup plus, argaz yettas-as-d xfif, mais tameṭṭut meskint toujours i yesɛan annect-agi-na, ad s-d-qqaren yelli-s n flan tebra, ayɣer i tebra? Amek teẓram nekkni deg tuddar, lḥaǧa ad tili annect-a, ad tuɣal annect, annect, annect-ilat, ad s-xedmen tifettusin, tiqejjarin, tifednin, ifassen, accaren, kullec. Lḥaǧa ad tili d tamecṭuḥt, ad tt-rren annect, annect, annect-ilat, ad d-ssuffɣen lehdur ifuḥen ɣef teqcicin, tebra axaṭer texdem akka, axaṭer texdem akka, tebra axaṭer akk, akk, ad as-d-snulfun akk leɛyub n ddunit, axaṭer nekk-id texdeɛ-it, axaṭer akka, axaṭer akka, axaṭer akka, or que llant kra les histoires d lekdeb fi lekdeb, c'est juste ḥemmlen kan d tacemmat i teḥdayin. Donc imawlan annect-agi-na akk, akk, akk i d-ggaren ar uqerray-nsen, ttagaden annect-agi-na, i wakken i k-id ad ḥerzen, voilà, l'image-nsen akk a sidi, ttagaden lehdur n lɛibad d acu hedren ɣef tyessitin-nsen. Après, deuxième chose, deuxième chose, ma akken i d awen-d-nniɣ, dderya. Tameṭṭut yesɛan dderya, tmeṭṭut ur yesɛin ara dderya, mačči kif kif. Tameṭṭut ur yesɛin ara dderya, berru yettas-as-d d xfif, fessus. Mais tameṭṭut ur yesɛin ara dderya, meskint, toujours ad tettxemmim f dderya-ines. Acḥal tlawin iṣebren i lmeḥna d ddel d ddɣel d kullec, bubbent kullec msakit, ayɣer? Ɣef warraw-nsent, ɛetbent ɣef warraw-nsent, kemmlent annect-nni akkit ɣef warraw-nsent. Ayɣer? Ma uɣalent s ixxamen-nsent, ad awint arraw-nsent, ur zmirent ara. Axaṭer am akken teẓram, nekkni nettɛaci axxam n lwacul, ad taf tameṭṭut deg tilawin deg watmaten-is, ad taf, voilà, arraw deg watmaten-is, a sidi. Donc, toujours ad tettxemmim annect-agina deg uqerruy-is, ad tettwali iman-is d taɛkumt, d taɛkumt. Nettat d warraw-is, ad tettwali iman-is d taɛkumt-agi, amek ad kent-sfehmeɣ, am akken ad d-tiniḍ, taɛkumt, amek ad kent-id-sfehmeɣ? Lmuhim, taɛkumt, ad tettwali iman-is d taɛkumt, am akken tzad kan akkagina meskint, i wakken ad tuɣal s axxam-nsen, ad d-tekker akk annect-agi s axxam-nsen. Donc, la solution-ines ad teqqim, ad teṣber, ad teṣber ɣef warraw-is, ad teṣber akk lmeḥna, dayen, ad d-teɣleq tiggura. Bap, close! Ma d tameṭṭut i d awen-d-nniɣ, ur yesɛin ara dderya, yettas-as-d fessus le divorce, ad texdem akka, ad tebru, ad teǧǧ lɛibad ad hedren ama ɛyan. Voilà, ad d-yas wass, ad tɛawed zzwaǧ, ncallah, ad d-taf albaɛḍ, win i tt-iḥemmlen, win i tt-iqadren, win i k-id-zgan. Donc, lḥemdullah, voilà. Ma akken i d awen-d-nniɣ daɣen, akka d tameṭṭut ara yilin tesɛa dderya, u tettemsefham nettat d urgaz-is, ur walu akka, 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 akka. La solution i yellan, le divorce, am akken i daɣen, akka d tella yiwet lḥaǧa nniḍen, ilaq ad teẓrem. Tameṭṭut yellan d taxeddamt tezmer i yiman-is, mačči kif kif d tmeṭṭut yellan ur txeddem ara. Am akken i d awen-d-nniɣ, tameṭṭut ur ixeddmen ara daɣen, akka ur tezmir ara i yiman-is, toujours ad tettwali iman-is d taɛkumt ɣef uxxam-nsen. Donc, ad teḥbes, voilà, ur tettdivorsi, ur wala, teqqim ad teṣber i lmeḥna d ddel. Ma d tameṭṭut ixeddmen, tezmer i yiman-is, voilà, ad tili, am akken indépendante, voilà, tezmer ad décider, ad s-tini nekk ad bruɣ, zemreɣ i iman-iw, zureɣ i warraw-iw, voilà, divorce et tout, arraw-is tezmer-asen, ad truḥ ad tekru axxam, neɣ amek ad texdem, ad d-taf akk la solution i wakken ad tizmir i warraw-is, axaṭer daɣen akka tella yiwet lḥaǧa yuɛer mliḥ ɣef dderya, d imecṭaḥ, neɣ kan akken ad ttimɣuren, ad ttwalin toujours ccwal deg uxxam-nsen, baba-tsen yekkat yemma-tsen, yeḥqer yemma-tsen, baba-s d yemma-s ur d-zeggen ara, toujours, toujours d ccwal, lhemm, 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 akken Sama Saɛdawi, lhemm, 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 oh hay, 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 la, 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 oh hay, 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 lhemm, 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 aywa! Bon, sujet-agi ur yessefraḥ ara, mais bon, mačči d lweqt-is la chanson-agi-na. Amek i wen-d-nniɣ, voilà, tameṭṭut ay yilin indépendante tezmer ad teddem la décision, ad s-tini quitter, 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 ad truḥ ad tizmir i warraw-is, akk ara tṛebbi arraw-is ad d-kkren, ɣas baba-tsen yebɛed fell-asen, ɣas akka, ɣas akka, mais ad d-kkren ar tyemmat-nsen, ad ten-teḥrez, akk, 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 ad sen-tizmir, am akken yella baba-tsen. Teẓram acu wen-d-iniɣ, wellah, wellah ar ttnuddumeɣ. Ugad yis-sen neẓra belli ḥemmleɣ tiqqit n lqahwa. Donc, daɣen i tella la différence, tameṭṭut yettilin di tmurt neɣ yettilin di lɣerba. Après, ça dépend kini, ad wen-d-hedreɣ ɣef Fransa, belli Fransa, tameṭṭut ma yella ur txeddem ara, ttɛawanen-tt mliḥ, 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 am l'avocat, akk ayen i ilaq ad txelleṣ, ur tent-tettxelliṣ ara, xaṭer, voilà, ur txeddem ara. Ad tt-ttɛawanen daɣen ikid, akk, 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 s lullu, mi teẓram, dagi, la CAF, sɛan, isem-is akken tura, sɛan d acu ad d-ttaken une partie i uxxam, ad ten-ttɛawanen ɣef uxxam, ttaken-d les allocations i warrac ma mecṭuḥit, ttaken-asen-d des tickets service, yettma les tickets restaurant, ttaken-d aṭas n leḥwayeǧ akken akkit, ma sɛan l'assistante sociale ara yeddun yid-sen, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ akkit, voilà, bla leɛḍil akkit, ur keččmeɣ ara akkit mliḥ, mliḥ, mliḥ deg les détails. Ma tameṭṭut i ixeddmen iban tezmer i yiman-is, iban ad tizmir i warraw-is. Et d acu bɣiɣ akken daɣen ad awen-d-iniɣ. Ih, l'entourage, troisièmement, amek i d awen-d-nniɣ, l'entourage. Yettma l'entourage, xaṭer nekk-id, surtout nekkni yettɛicin deg taddart et tout. Alors, ciṭuḥ kan, ad ruḥen ɣur-k, ihi, amek ihi tebriḍ, amek ihi, ad kem-iṣebber Rebbi a yelli, amek ihi, ad tesɛu, d ayen, d ayen tebriḍ-as i tinna, ḥeqq Rebbi ar tɣezziḍ-as, wellah ma testahel-ik. Yax nniɣ-ak-d ussan imezwura, ya ak-d-présentiɣ yelli-s n weltma, ay ack-itt, yerna d timigrit tugeḍ, tessneḍ-iyi-d xaṭi meqqret deg leɛmer. Yettma tikwal daɣen i k-yettkemmil, ma d argaz yecbeḥ fell-as, ma d tameṭṭut xaṭi, meskint neɣ akka ar udem-im ad ak-d-inin meskint, waḥeq Rebbi ad am-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, deg usmi sliɣ belli tdivorsiḍ, tɣaḍeḍ-iyi, ad kem-iṣebber Rebbi, akka ad sseɣlin fell-ak ccwal d lhemm d ddɣel d kullec, tameṭṭut-ina dayen kerwaruc tdivorsi, am akken zeɛma wissen d acu tdivorsi, ma yella tebra d lehna-s. Acu-agi daɣen ur teẓrim ara belli d lehna-s, tebɣa ad tnadi lehna-s, tebɣa ad tnadi, amek wen-d-sfehmeɣ, ad tili akken tebɣa, ad tili libre, ur teḥwaǧ ara win kan ad tt-ikkaten, win ad tt-iḥesben meskint am tzimert, neɣ kan am tɣaṭ ad tt-isbeɛbuɛ, beɛ, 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 ad tt-izɣur kan ad tt-tabeɛ deffir am tzimert, annect-agi-na akk ifuḥ apenpun-iw, aḥbas ur yettmuqul ara. Čček. Je sais pas, ur ẓriɣ ara akk ayɣer, ma xedmeɣ tikwal les vidéos, ad yeqqim ad d-yettmuqul, tsemma d les télévisions en direct. Voilà, ma akka i awen-d-nniɣ, labeɛda i tmeṭṭut ttwalin belli d lḥaǧa grave. Ṣṣraḥ taddart ad thedder toute l'année tebra, wa d-yettawi akka, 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 wa s-izged ameẓẓuɣ, wa s-izged iles, wa s-izged ticfurin, wa s-izged tifdent, wa s-izged tigecrart, kul yiwen d acu ara izged si tama-s, annect-agi-na kan, i wakken tikwal ttcemmiten taqcict, lḥaǧa n rien du tout, axaṭer akka, axaṭer akka, mi d aqcic, dayen yebra, teddez tebrez, teddez tebrez. Aqcic-nni ad as-d-afen belli atah aqcic-nni il est propre, il est net, c'est juste tameṭṭut-nni-ines i ifuḥen, mais tameṭṭut meskint toujours xaṭi, voilà, kem-iṣebber Rebbi, yella m-d-ifk Rebbi lmektub-im, ncallah, akka, akka, ṣṣber, ṣṣber, leḥbib n Rebbi, ad ak-d-rren zeɛma aql-ak ad tɛiceḍ ddunit, ni, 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 akrewt-a, normal, sɛiɣ d acu, Rebbi yeǧǧa-t-id, lḥemdullah, deg kullec, sin ma ur msefhamen ara, annect-agi-na yexisti, d ayagi i yellan, d ayagi. Ẓram après taddart ma ḥebsent tlawin, pča, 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 am tyuzaḍ, ča, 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 hḍer, hḍer, aḥeqq Rebbi alamma yebra wayeḍ-nni. Toute l'année ad hedren, mi slan kan wayeḍ yebra, ad lacin win iɛeddan akkenni, ad uɣalen après, taḥkayt, l'histoire tajrit, à nouveau, c'est juste tbeddel nom, prénom, les conséquences, les causes, akk, akk. D aya, yelli-s n flan, yelli-s n flan, d aya, sinon c'est toujours les mêmes histoires. Voilà l'entourage-nneɣ, iwacu kra msakit daɣen akid ttmuqulen akk wannect-agi, donc ad ttṣebaren i ddel d ddɣel d kullec. I d acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ur ttsetḥit ara, ur ttsetḥit ara, ur ttsetḥit ara s wannect-agi-na. Am akken daɣen i d awen-d-nniɣ seg lina, les causes akk ssebbat akk n divorce ittekki-d deg xilla, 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 xilla n leḥwayeǧ, chaque couple, kul couple, amek ur nettbeɛ, kul, chaque, kul, non, yal, amek ur d-iniɣ couple daɣen s teqbaylit. Ẓer tikwal ad nettnadi imeslayen n ṣṣeḥ s teqbaylit, tikwal ur gzitin ara. Amek i awen-d-nniɣ, yal couple, le cas-ines, il est différent par rapport ar wayeḍ-nni. Donc chaque couple, d acu-t des problèmes i ttmagaren, tikwal ad wen-d-iniɣ, tikwal idrimen, tettekki. Ticummart tettekki. Ma yella ur tesɛim aṭas n yidrimen, yezmer ad, annect-agi yettawi-d daɣen lehlak d ccwal. Ticummart tettawi-d daɣen akid ccwal. Yuɛer xaṭer ma ulac, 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 après ulac-nni yettuɣal d ṭṭiq n ṭṭbiɛa, d ṭṭiq n wulawen, après ča, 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 ad yettɛassa wa. D acu akken tura, wigi d awen-d-nniɣ, la trahison, lexdeɛ daɣen akid, soit si tama n tmeṭṭut neɣ soit si tama n urgaz. Ccek, daɣen akid ifuḥ ccek, ad tmajiniḍ, atan akka, atan akka, atan akka, atan ixdem akka, wissen anda i iruḥ, wissen akka, wissen anda truḥ, wissen anda umi thedder, wissen d acu i d as-tenna akka, wissen d acu i d as-tenna, annect-agi daɣen yettkemmil. Tikwal daɣen akid, même les problèmes n la famille, am akken ad d-tiniḍ, tameṭṭut, le couple-nni yettɛicin deg uxxam, lwacul, ma llan aṭas akkit deg la famille-nni et tout. Annect-agi daɣen i k-id-yettekker-iyi-d les problèmes. Tamɣart-is tenna-yas-d akkagi, atan tameṭṭut ulus-is tenna-yas-d akkagi, atan tanuṭ-is tenna-yas-d akkagi. Teẓram, annect-agi akk daɣen yettkemmil. Après, tameṭṭut-nni daɣen mu s-teffeɣ ara meskint, teẓram nekkni deg taddart, deg uzemmur ar uzemmur, ad kem-sufɣen ar uzemmur, ad truḥ ad telqeḍ azemmur, ad tnejmaɛeḍ s axxam, ad kem-sḥejben. Ad d-rren fell-am tawwurt, ad kem-awin d taxemmast, ad txedmeḍ f yiman, fell-asen tikwal ad kem-ttawin kan annect-agi. Après ur tesɛiḍ ara ddṛwa ad d-thedreḍ, après ma d-yekcem urgaz-im d axeddam, ad d-yekcem d axeddam, après ma d-yekcem deg yiḍ, yeɛya et tout, ad d-truḥeḍ kemmini, ma ad truḥeḍ ad as-teḥkuḍ, ad as-teḥkuḍ akka kan, ad d-iniɣ bi fell-am, akka, akka, i d-hedder ara, akka, akka, akka. Kemmini tellement toujours ad tettarraḍ ar wul-im, ad tettarraḍ ar wul-im, après, à un moment donné, ad iṭerḍeq wul-im. Dayen, ad thelkeḍ iman-im. Après, s-iqqar wergaz-nni, nettat i yeččan aqerruy-iw, nettat as-teqqareḍ, nettat i yeččan aqerruy-iw. Ma heddreɣ-d ɣef lka-agi, berka ad awen-d-iniɣ tikwal, mačči d tislit-nni kan toujours i iseɛɛun lḥeqq, parce que tikwal llant daɣen i k-id tlawin iweɛren, ad awḍent ar yexxamen n yergazen-nsent, ad d-ssuffɣen acciwen, acciwen izamaren. Teẓram izamaren-nni n lɛid, ad ẓeḍ deg lɛid kra, ad ruḥen ad d-aɣen, isem-is akka tura izimer, acciwen-is ilaq-asen ad inwen ibernen. Llant kra teḥdayin, llant kra teslatin, daɣen i k-id akkenni. Ma ara awḍent ar ixxamen n yemɣaren-nsent, ttɛiddent ɛni msakit, nutenti d les princesses. Atan, isem-is akken tura, tilewsatin-nsent neɣ timɣarin-nsent ad xedment kan fell-asent, non? Daɣen i k-id kul yiwen ad ixdem ayen imu yezmer, ad tili lemɛawna, tislit ur tt-ttawin ara i wakken ad tt-rren d taxeddamt, d taxemmast. Kemmini daɣen a tislit, ur truḥeḍ ara ar dinna i wakken i k-id ad tleɛbeḍ iman-im, aql-akem-id d reine, t'es pas une reine, normal, kker ɣef yiman-im, kker, kker, surtout ma txeddmeḍ ara ur walu. Donc, au moins, ɛiwen at wexxam, ɛiwen tamɣart-im, ɛiwen akk ugad yellan at wexxam, ma yella ur tettɛawaneḍ ara, ur txeddmeḍ, ur tgeddmeḍ, yerna ad teqqimeḍ ar ṭṭabla, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tekkreḍ, ad d-terreḍ tawwurt texxamt-im, kemmini daɣen i k-id, kemm d annect-agi, lka-agi daɣen weḥd-s, kemmini mačči d la princesse a madame, i wakken i k-id tigad nniḍen ad xedment fell-am, neɣ tamɣart-im ad texdem fell-am, voilà, kker ɣef yiman-im, ruḥ cudd iɣallen-im, cemmer iɣallen-im, ad tɛerkeḍ ɣef yiman-im lesfenǧ, ur ttraǧu ara ma txemmem-t-id temɣart-im. Annect-agi, les problèmes, les problèmes, ad teẓram acu awen-d-iniɣ. La société-nneɣ, malheureusement, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Bon, asujet-agi yella meqqer, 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 meqqer. Aql-i bdiɣ tteffɣeɣ ayenni sya u sya, donc rǧaɣ ad kalmiɣ iman-iw. Mi d-twalam kan xedmeɣ akka deg yifassen-iw, i tas-attan, ur ḥebbseɣ ara. Donc rǧaɣ ad ṣubbeɣ ifassen-iw, ad kalmiɣ iman-iw. D acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ssarameɣ la vidéo kan-agi teɛǧeb-awen aṭas, aṭas. Ma yella teɛǧeb-awen, n'hésitez pas ad txedmem lpus-nni akka bleu, ma yella ur teɛǧib ara, xedmet-id akka, maɛlic, maɛlic, maɛlic. En tout cas, la positivité kter la négativité. Voilà. Ugad daɣen i k-id yebɣan ad yi-d-fken afus n lemɛawna, tzemrem ad tpartajim la chaîne-inu n YouTube, neɣ la vidéo n wass-agi, ma teɛǧeb-awen, ma teẓram yiwen deg la situation-agi akk i tzemrem ad as-tceggɛem, yezmer ad tt-iwali, ad d-isfaydi s-yes. D acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ daɣen i k-id, ur ttwalit ara ldivorce-agi-na d ayen ifuḥen, neɣ ad t-id-terrem am akken wissen d acu-t, d acu-t, d acu-t. Kemmini a tameṭṭut neɣ keččini ay argaz, ma tellam dans un couple, ur ilaq ara ad tettxemmimem kan ɣef ldivorce-agi, mačči ma tesɛam ciṭṭuḥ kan akka deg problème, ad d-tegrem annect-agi deg uqerray-nwen. Non, yezmer mazal-iken temḥemmalem, yezmer c'est juste d lḥaǧa kan akkagina i d-iɛeddan, yiwen kan akka yeqqar akken ugur i d-iɛeddan, yebɣa ad ken-iseɣli, kunwi ur s-ttaǧǧat ara ad ken-iseɣli. Ilaq-as ad tilim d lsas, d lsas, d lsas, d lsas, d lsas deg uxxam-nwen, ur tt-ssiyit ara ad thuddem. Ur ilaq ara ad tettxemmimem kan ɣef wayen ifuḥen, ur ttxemmimet ara ɣef wayen ifuḥen, axaṭer ayen ifuḥen ur d-ittawi ara ayen yelhan, yettawi-d ala ccwal. Fket i yiman-nwen lweqt, ma yella tennuɣem, ma yella temserfam f lḥaǧa, yezmer lḥaǧa n rien du tout, tikwal, tikwal tezmer ad tennaɣem, ula i as-izad lemleḥ i lmakla. Iwakken kan ad wen-t-id-iniɣ, wagi fkiɣ-d l'exemple amecṭuḥ, s yiwet ad teqqimem, mi tkalmim akkit, ad teqqimem, ad thedrem, keččini ad d-tiniḍ ayen i k-iqerḥen, kemmini ad d-tiniḍ ayen i kem-iqerḥen, ad teṭṭalabem ssmaḥ, yelha ssmaḥ, ssmaḥ d leɛfu akken i qqaren akkenni, win iḍelmen deg wagar-awen, ɣas i sin yid-wen, yezmer i sin yid-wen ad tḍelmem, deg sin yid-wen ad tdumundim i sin yid-wen ssmaḥ, winna ad as-d-yini semḥeɣ-am neɣ semḥeɣ-ak. Annect-agina akk ad teẓrem les erreurs i txeddmem, axaṭer nekk-id, le couple, amek i qqaren akken, le couple parfait, d ugad yettemsemmaḥen, d ugad yettemsefhamen, d ugad yettemcawaren, tin bɣiɣ ad xedmeɣ akka, ad xedmeɣ akkagi, d acu ay d-tiniḍ, ad ak-d-tefk, yezmer tameṭṭut ad ak-d-tefk les conseils, neɣ kemmini daɣen tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, argaz-im ad m-d-ixdem les conseils, ad as-tiniḍ l'exemple kan, bɣiɣ ad xedmeɣ la couleur i ucebbub-iw, bɣiɣ ad xedmeɣ la coupe i ucebbub-iw, ad m-d-ifk ṛṛay-is, amek i yebɣa ad kem-iwali daɣen tcebḥeḍ. Wagi d atan les exemples kan i d-awen-ttakeɣ. Ad awen-d-iniɣ, ncallah, ugad imḥemmalen akk, ad teqqimem akkagina alamma tesɛam dderya n dderya n dderya n dderya n dderya-nwen. Ad ken-ihenna Rebbi deg yexxamen-nwen. Ma d ugad yesɛan akk ciṭuḥ akk akkagina n lhemm, ciṭ n ccwal deg le couple, ad awen-d-iniɣ, ad ken-ihenna Rebbi, ncallah ad tifru Rebbi ɛla xir, ala Rebbi i iẓerren ayen yelhan, d Rebbi i yeẓran akk ayen ay yeffɣen fell-awen s lxir. Donc, ma yella tewwḍem à la séparation, ar berru, ar beṭṭu, ur s-qqaret ara atah d la fin n ddunit-agi, tfuk fell-awen ddunit, neɣ yezmer imir-nni ad d-tɛawdem talalit. Croyez-moi. Ur s-qqaret ara tfuk fell-i ddunit akka, akka. C'est juste d yiwen n lweqt kan akkagina amecṭuḥ, ad tuɣaleḍ, lǧerḥ-nni ad iḥellu wul-ik neɣ ad iḥellu wul-im, ad tuɣalem ad d-tafem iman-nwen, aql-iken-id imir-nni d-tlulem. Am akkenni yessenser-iken-id Rebbi deg walbeɛḍ n txeftin. Ẓer ma k-teṭṭef akkenni tqerract ad tsandiḍ i ufrux. Kif kif. Tafrux-nni ma yella yekteb-as Rebbi taqerract-nni, wissen kan d acu as-d-ifk, aḍu neɣ d acu, ad texdem akka ad tengugel, afrux-nni ad irwel. Akkenni. Donc, ur tt-stressiet ara, ḥader ken-iṭṭef akka, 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 akka. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ttmenniɣ-awen akk lxir, ttmenniɣ-awen akk tudert yelhan. Ad wen-d-iniɣ, qqimet di lehna, ar ttiɛad nniḍen, am akken i d awen-d-nniɣ, ma yella teɛǧeb-awen la chaîne-inu, partagiwet-tt, mačči la chaîne-inu. Ma teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agi-na, partagiwet-tt, xedmet-as-d un pouce akkagi, ma yella ur wen-d-tehwa ara, xedmet-as-d akka. Voilà. Ur ttizitit ara daɣen-ik-id, ur ttizitit ara, tid-nniɣ akkagi, ur ttizitit ara daɣen-ik-id ad tketbem deg les commentaires d acu-t usujet i tebɣam ad awen-d-xedmeɣ la vidéo i tikkelt nniḍen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas akk, ay ipenpunen, ay ibaḥanen, a Leqbayel, anda ma tellam, ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen. Ḥemmleɣ ugad iḥemmlen, ugad ikerhen, amek akkenni. Bye bye! I'm a Kabyle girl. Na, na, na. Ferruǧ, fantastic. It's fantastic. Ah, la, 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 la. Tarwiḥt-iw fukeɣ.